Чурапчы улууһугар быйыл социальнай газификацияны холбонооһуҥҥа биһиги өйдөөх улахан былааннаахпыт. Ол курдук 2024 сылга эрдэ таххыбыт ыстайаактары учуоттаан тураммыт 730 ыалга полностью бартыгар газ хайаан даҕаны холбонуохтаах диэммит биһиги Минпрому кытта уонна СТНГ-лары кытта кэпсэтиһэммит икки өттүттэн үбүлэһи баттасыппыт. Ол эбэтэр биһиги газ ситимигэр холбонон илик нэһилиэктэрбитигэр газ ыытыахтаах эбит буоллахпытына, хайаан даҕаны ити былааммытын этиэхтээхпит диэн. Бу сыллааҕынан биһиэхэ оҕуруу нэһилиэктэрбит полностью центральный отоплениеттан арахсаннар бары эмиэ газ ситимигэр хайаан даҕаны холбонуохтаахтарын туһунан быйыл эмиэ кэпсэтиилэри ыыттыбыт. Бу бүгүн оперативнай штабка биһиги нэһилиэк баһылыктарын кытта ол туһунан эмиэ өпсөһөммүт, чопчулаһаммыт үппүт-харчыбыт астаатыгын уонна төһө харчыбыт хөп сөбүлэспэтин туһунан эмиэ бүгүн кэпсэттибит. Биһиэхэ субсидия Минтруттан быһыллаахха төрдүн икки аҥар мөлүйүөн кэлбит буоллаҕына күн бүгүн уже заявкалар киириннэр дьон уже газтарга холбононнор бүгүн күннээххэ астаатыкпыт 30 мөлүйүөн хаалла. Холобура ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт хамыыһыйа түмүгүнэн 18 киһи туһун көрдүбүт. Ону таһынан биһиэхэ Минпром иһинэн баар агентство промышленного потенциала диэн дириэксийэ нөҥүө кэлэр быһыылаахха биһиэхэ ити центральнай отоплениеттан газка көһөөччүлэргэ диэн иннэ улаана үптэрин-харчыларын дохуоттарын аахпаккалар эрэ бу центральнайтан көстө даҕаны ити киһи хайаан даҕаны хапсар диэн онно 37 аҥаар мөлүйүөн кэлбититтэн күн бүгүн биһиэхэ улууспут үрдүнэн 9 мөлүйүөн освоить гынна. Ол эбэтэр примерно остатокпыт фиба 8 мөлүйүөн курдук оттон хаалан турар. Онон убаастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо ититии систиэмэтиттэн газка олох хайаан даҕаны быйыл булгуччу көһөбүт. ГУПЖХ Чурапчытааҕы филиала атырдьах ыйыгар ити арахсыбыт веткаларга полностью барытын демонтажтарын ыытыахтара. Онон дьэ эрдэттэн үпкүтүн-харчыгытын суоттанаҥҥыт субсидия хапсар гына курдук сөптөөх үлэҕитин ыытыаххыт диэн эрэнэбит.